Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. On jaaraama ko saɗi mon ko tooli. En salminii kadi kala julɓe sutiiɓe en ka yewteten ɗoo. Lantike siɓe e jam. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan en kuuɗe dewe ɗen. Ko wonɗen juulude, ko wonɗen hoorude, e sadakaaji ɗi wonɗen waɗde, en torki Allah yo Allah jaɓan en, waɗana en ka mandake moƴƴi. Haray no maakirɗon ni, hannde 26 suumaye. O jemma ɗo ko jemma Laylatul Qadri, o jemma wonɗo arɗo ɗo ko jemma Laylatul Qadri. Tippude Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki wonde Laylatul Qadri yo ɗaɓɓite ga fuujaaje ka 10 sakkitoro. 21, 23, 25, 27 e 29. Haray non ko ɓuri heewude kon, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko yaari ko o jemma 27, ɗum ko 26, no weetude 27. Haray buy ko ɗo yaari wonde ko ɗon e on jemma ɗo woni. No waawi wonde hara ko non, no waawi wonde kadi hara no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non ko e nder fuujaaje ɗen ga 10 sakkitoro, ɗum kadi no waawi wonde hara ko non woniri. Ɗum ɗon holli e wonde jooni julɗo ko yo taw hara himo reere ɗi o yiɗaa faɗude. Ɗum non woni ko 21, woni ko 29, ko ɗon on ɗon sakkiti. Ko ilande ma ñande suumaye on heɓi 20, ɗo e ndu lannude, hita welsindo fii waɗugol dewal. Wonde wo e majje si tawi 10 sakkitoro on a tinnike, ɓay haray ko wonde e majje, haray e hawri mo. Na ya habbotum ɓay no ɓura yaareede wonde ko 26 no weetude 27, raɓɓinɗinoɗaa e ɗiya fuujaaji heddiiɗi. Ko ya wakkilo e 10 sakkitoro on fop, haɓɓa sentoro maaɗa ngol, ɓeydita dewe ɗe wonnoɗaa waɗde e muɗum ɗen. Allah e moƴƴere makko nden, a hawray e jemma Laylatul Qadr. Ɗum si tawi tun ko wonde e ɗee ɗaa fuujaaje, hara wonaa nde oo ɗoo, a hawri e mum. Si ko oo ɗoo kadi, haray no ɓura tijjeede wonde makko o 26 no weetude 27 woni Laylatul Qadr. Laylatul Qadri no hitti moƴƴa. Ɗo ngeli Alqur'aanaare nden, ko e laawol gootol nde iwi ga Lawhil Mahfuus, nde hewti ga Baytul Izza, ga kammu hikkiingu ga leydi ɗo. Ila ɗon non heɓi ga leydi e nder duuɓi 23, nde jippori ɗon seeɗa seeɗa. Kono iwgol ga Lawhil Mahfuusi ara ga Baytul Izza, ɗon ko nde wootere nde ari. Donc, ɗum non ɓe wi'i ko ñande, ko ga Laylatul Qadri, ko jemma ɓurɗo moƴƴude e jemmaaji ɗin. Donc, suumayee on himo mari teddungal ngal alaa e ɗiya lebbi hedditiiɗi. Ko honɗum addi ɗum? Ko waɗi e suumayee kon waɗaali e ɗiya lebbi hedditiiɗi. Alqur'aana nden ko e suumayee nde jippi. Laylatul Qadri on ko e suumayee woni. Ko ɗum ɓuri jonnude oo ɗoo lewru meɗen teddundu valeur. Sabu nokkuure no wona hormanteere tawa ko heɓotoo nden kon heɓotaako hay e nokku. Saa'i kadi no ara e saa'iiji ɗin, tawa ko heɓotoo on saa'i kon heɓotaako e saa'iiji hedditiiɗi. Donc haray Laylatul Qadri hino hitti, hino mawni. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o daali, ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Yani ko ɗon wona ɗaɓɓete. Dewal waɗaangal e jemma darja no ɓuri dewal waɗaangal e nder lebbi 1000 ɗi on jemma alaa e mum. O wi'aali no fota. Ko o wi'i dewal waɗaangal e on jemma ɗon no ɓuri dewal waɗaangal e nder lebbi 1000, hara ɗin lebbi 1000 o jemma alaa e majji. Ɗum ɗon si taskitaama, wawɓe kontu ɓe si kontani en taway ko telen duuɓi 80 e lebbi 3 e balɗe woni on jemmaaji 1000. Donc, jooni non, haray ko honɗum foddi waɗde? Ko ko julɗo yamiranoo yo waɗu kon ado suumayee, ko ɗum kadi watta. Honɗum? Ko yo ɓeydu juulugol. Naam, ka jemma Laylatul Qadr. Ka jemma Laylatul Qadr. Naam. O heɓ ko o waɗa, safi si jemma on ɓuri jemmaaji heddiiɗi ɗin, naam, yo a anndu dewal ngal waɗɗaa e on jemma ɗon no ɓuri si a waɗi ngal dewal e nder lebbi 1000, hara on jemma alaa e majji. Naam. Donc, si a juulu, nden ɗon julde ma no ɓuri julde nde juulɗaa nder lebbi 1000. Si a janngu Qur'aan, kon ko jannguɗaa ɗon Qur'aan ɓuri si a janngi Qur'aan e nder lebbi 1000 tawa on jemma alaa e mum. Sa itti sadaka nden ñande, on sadaka maaɗa no ɓuri sa itti sadaka e nder lebbi wuluure ɗe on jemma alaa e muɗum. Kala dewal ngal waɗɗa e nder on jemma, ngal ɗon no ɓuri ɗeya dewe ɗe waɗɗa e ɗiya lebbi tawa on jemma alaa e muɗum. Donc, haray ko wakkilten julɓe ɓen, ko ɓe wakkilo, jemma on hara fuutaaki. Haray ko ɗum waawete wi'ude. Jooni, goo on taw, julɓe ɓen fow no haani ka ɓe tummbondira e nokkuure wootere, nde tawata ka nden ɗon nokkuure ko hertinanaande fii rewugol Allah. Wanaa ɗiɗi, wanaa tati. Ko ɗum wi'etee juulirde. Si wi'aama tun juulirde, ko nokkuure hertinanaande Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ko o seniiɗo e wi'eede ko ɗoo woni nokku makko, maa ko nii o sifori, maa ko ɗoo woni, maa ko ɗoo woni, o alaa, alaa. Allah ko o seniiɗo. Alaa ga o alaa, ko kanko non anndi ko honno o woniri. Kono ɗoo, si wi'aama juulirde, Allah tigi wi'i, "Annal masajida lillahi." Juulirɗe ɗen ko Allah jeyi. Maanaa ko waɗetee ton kon fof ko fii Allah wonaa waɗireede. Yo taw hara julɓe ɓe tummbondiray e on nokku, woni ko e juulirde juma, woni ko e almajaaja, woni ko e ngeru ka tawata kadi ɗon no fottaa ko yo fotte juule. Yo ɓe tummbondir e oo jemma. Si ɓe tummbondirii ɗon, go'o taho, Allah waɗay barki e gooto kala e maɓɓe. Kala dewal ngal ɓe waɗi ɗi ɗon, gooto kala e maɓɓe heɓay wano on jamaa waɗɗo ɗon, hara hay gooto e maɓɓe uytanaaka. Sabu ko ɓe waɗi jokkere enɗan, ɓe tummbondiri e nokkuure hertaniinde Allah, ka o waɗani dewal. Haray ooti si o waɗidaama ɗon dewal, ngal ɗon dewal, o heɓay baraaji waɗi yimɓe tummbondirɓe ɗon. Sa woni ka suudu maa, a waɗi dewal, ngal kadi a heɓay baraaji mum. Ɓay tun jemma on, ko Allah tigi yetten, "Laylatul qadri khayru min alfi shahri." Haray no ɓuri. Kono sa yehi ka jamaa, jamaa on kadi no ɓuri. Al jamaatu baraka. Haray julɓe ɓen koye fottu ka juulirɗe, ɓe jannga Qur'aan, ɓe jokka enɗan, ɓe juulida. Wano 10 sakkitere on, alhamdulillahi, jamaa on no wakkilaade ga suddiiɓe e ka duhiiɓe. E sukaaɓe ɓen, juulirɗe ɗen no heewude tef. Yaa layta hara doo, ɓee sukaaɓe no wakkiloraynoo e lebbi hedditiiɗi wano ɓe wakkilori ga suumayee ɗoo. Hara no ɗum no labaa, hara no ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Kono ko aanini kon, suumayee maayay tun, juulirɗe ɗen weelee. Fewndo hiɗe haari haa hiɗe ɓetti. En torike sukaaɓe ɓen, yo ɓe wakkilo no ɓe woniri ni suumayee on, waɗana ɓe tampon mum, ɓe seedataa e muɗum haa suumayee kadi tawta ɓe. Kono tummbondireede waɗi de dewal, ɗum ɓeyday ɓe ga Allah, ɓeyday ɓe kulol Allah, ɓeyday ɓe kadi suusinde wakkilagol waɗugol dewe ɗen. Donc haray ko ɗum yamiɗen yo ɓe fottu ka juulirɗe. Fii kala haray no woodi yoga ɓay haray karamokooɓe mo kala eno ka faamu yaari. Woɓɓe tiiɗinaa fii Laylatul Qadri, ɓe tiiɗinaa fii Mawludu Nabi, piiji buy ɗi anndanɗaa hoore maa, hara kamɓe hittinaa fii mum. Alaa kulli haali, enen ko waawi tawide kala julɗo mo yewteten, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Addiinu nasiha," diina ko laaɓal reedu. Ko yo ooti laaɓan Allah, o laaɓana Nulaaɗo Allah, o laaɓana julɓe ɓen fow, toowuɓe e maɓɓe e joltuɓe e maɓɓe. Ko wi'eten ta julɗo raɓɓinɗino e tinnagol fii taweede tummbondireede fii Laylatul Qadri. Si tawii non hara ooti no jogii nganto ko hatta o yaha ka juulirde, ko yo anndu oo jemma ɗoo ko jemma Laylatul Qadri. Dewal waɗaangal e oo ɗoo, yo anndu ɗum no ɓuri dewal waɗaangal e lebbi wuluure on alaa e mum. Duuɓi 80, hannde mo wuuri ɗum e jamaanu meɗen, haray o wi'ataake paykun, haray ko o mawɗo. Buy alaa heɓude ɗin duuɓi. Jooni non suumayee tawii ma hiɗa wuuri, hiɗa selli. Est-ce que hiɗa hooli, ma hiɗa tamƴini? Kono non hiɗa yeli yo suumayee tawte hara hiɗa wuuri, hiɗa selli. No waawi wonde, no waawi ronkude wonde. Rowani wani, hiɗe wondi e woɓɓe ko enen maɓɓe waɗidi suumayee on fof hooridi ñalorma, huntodi futuro, naafidi salatu tarawih, waɗidi qiyaamu layli. Ka woni ɗoo nii ni, ɓen sentike, ɓe nootike noddaandu. Nii ni ni, en jooni en juulii ɗoo fanaa, en juulii ɗoo fure, fewndo nii hiɓe ka berɗe. Rowani wani ko on ɗon kadi waɗidaa ko wonaa waɗeede fewndo ko. Kono ɗoo e raɓɓudude, o tawaaka Laylatul Qadri on. Donc, haray non, si ooti ɓay anndaa si o tawete, ko arata ko, yo hitti wata o raɓɓino, ta o occasion law ooti. Julɗo yo wonu deereero diina. Julɗo yo wonu deereero diina, ɓuri ko reedu ndu wonata deereeru ñaamete. Haray ko ɗum waawi to wiide julɓe ɓe wakkilo fii Laylatul Qadri on, ɓe wurnita jemma waɗugol ko Allah yiɗi yarli. Alaa non ko Allah yiɗi yarli, ɓuri immagol jemma juula, e janngugol deftere makko nden, e jokkugol enɗan moƴƴo e miskinɓe Allah ɓen. Njoddi waɗɗo Laylatul Qadri, maa hooruɗo suumayee, o hooriri no hoorirtee, o reeni e ko reenetee, ko woni njoddi makko ko aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala o yewtii Nulaaɗo on wonde dewe ɗen fof, si goɗɗo golli, ko kanko jeyi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "As-sawmu lii", korka kanko min yoɓata. Ene ko hoora, ko juula, e ko itta sadaka, e ko Qur'aana jannga, ko hombo kadi yoɓata ɗum? Ko Allah yoɓata. Kala dewal waɗaangal ko Allah yoɓata. Sa wi, "Ana ajzi bi", ko min yoɓata ɗum ɗon, ko holli ko valeur ko suumayee jogii kon. Donc, si suumayee, o tii o hoori no hoorirtee non, o reenike e reentee ɗin, o heɓay yawtaneede bakkaatuuji makko, o heɓa yurmeende Allah. Nde suumayee on no maaya ka 10 sakkitoro, o windee e rinɗinaaɓe e naatugol yiite. Si Allah windii goɗɗo, o rinɗinii on ɗo e naatugol yiite, eɗen anndi ko aljanna woni geɓal makko. Ɗum non, haray ko e watta yila, hara ko o tii o waɗa waɗirtee ɗin no ɗi waɗirtee non, o woɗoo kadi woɗetee ɗin no ɗi woɗortee non. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu aljanna on geɓal meɗen. Fillayeeji ɗin, haray ko karamokooɓe ɓurɓe yaarude ɓen, ɓay ɓee ɗoo maaki ko ɗoo, ɓee ɗoo maaki ko ɗoo, ɓee ɗoo maaki ɗoo. Kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko yaari ko wonde ko 26 no weetude 27. Ko ɗum waɗi haray enen kam men ga, surtout ka leydi men ga, karamokooɓe meɗen ɓen ko ɓuri yaarude ko 26 no weetude 27. Ko ɗum waɗi haray ko ɗon wona tumbondireede. Kono wi'ɗen gooto kala e men yo kontu 20 no weetude 21 ko jemma Laylatul Qadri. 22 no weetude 23, yo kontu ko jemma Laylatul Qadri. 24 no weetude 25 ko jemma Laylatul Qadri. 26 no weetude 27 ko jemma Laylatul Qadri. 28 no weetude 29 ko jemma Laylatul Qadri. Ka aroyi wo, woɓɓe no wi'i Laylatul Qadri on ko e lewru ndu fof. Woɓɓe no wi'i woni Laylatul Qadri no yaha e lebbi ɗin fof. Kono ka haqiiqa, yaaren Laylatul Qadri on ka suumayee. Ka 10 sappit, kono Nulaaɗo on sappi. Holli e nder 10 sakkitoron, ko yo o tii ɓurtu wakkilaade. Ko wanno e ɗeya 20 kon, o sowa ɗum kadi ga 10 sakkitoro ɗon. Golleeji ɗin fof ko timmoode nden. A yi'aali hay goɗɗo yehi haaju, sa fotti e woɓɓe ga, ko wiyata honno? O waynondiri e jam. O lanndotaako ko honno tumbondiri ɗon. Ko lanndetee ko si waynondiraama e jam. Awa ɗoo kadi ko en etto hara enen e suumayee on, hara e waynondiri e jam. Si en waɗii ɗum, Allah no fodi en, o yaafanto en, o yawtana en bakkaatuuji meɗen ɗin, o yurmina en, o rinɗina en kadi e naatugol yiite. Allah non kanko so fodi o firtata. Allah so fodi o firtata. Wa aleykum salam wa rahmatullah.